kasei dingin. Nam natong ding kiti hiuvin, ahinla amaho hin nampi kipalna ding dinmun hi aha boldoh tauvin ahi. Aisana sung jong chu ahin, seitheng sela seiyin Kangpokpi a patna Tengnoupal gei khu vel helou chun, thingnoi ho insung ngan BJP ticket hung chang u ahin. Hiche chu iga vetna le hin, Oipi Nemcha jong chu ivetna le hin, mi mu dinga hi amaho iti kivet diu ham kahepoi. She is the symbol of horror and terror ahi bou ahi. Thingnoi ho sotdoh kiti chu, hiche chu soh ji ahi. Chule Kim Jong Un regime North Korea isei sei u chu, eiho jong kum ijat bang khat ipoh thau ahitai. Hiche chu tu chunga abon chakei uva sei ding bih hilai hi, thingnoi hon BJP asot sot in, BJP kiti chu anti-Christian ahi kit in, chule eiho thinglhang mite dinga state na pa hithei lou ahin. Asot beh u chu dih hen lang le chun kipah cha diu ahin. Ahijongle, thingnoi khat in hitia thil kibol kiti chu dihlou ahin. Gamtum nei jongleu hen, Kukite gamtum a chu koi ichen diu ham, ikijamteh diu ahi bou. Hitia ahi a chu amaho thu hi lah thei in kikoi pon. Democratic means a isei diu, chule amaho chu imi isa ahi thotho in. Neokhat le, chunglanga ten jong meithal akoi lhah lou jeh, noilanga hon akoi lhah lou jeh in, keihon thal kakoi nom vangin kakoi thei poi. Chule hiche thal kadop dop hi keiho dingin thina asuh suh jenge, tia mipi lhendoh representative hon, central government hetsah diu, chule UNO hetsah thei le kisei ding ahin lai bou in. Hiche arms movement pa hi asuhsah bih hila kichai a lah ding ahi tabou in ahi. Saikul langa jong, Kimneo in aten in, hiche KNF ten jong akihet u ngai in. Amaho akiphutdoh masapen hiuvin, amaho bol diu si chu Tengnoupal gei a kibol lhai tan. Tu chunga phatna khat chu koi kisei jongle abon uva thakhat hin na. PS in jong Paolienlal dinga campaign abol, German ho loi jong Henglep ma Three Lions kiti kit u. Ahivanga chu Henglep ma chu ipi hung soh ham tile, nangin nasopi nangailut ma, kei vang kasopi kangailut atin. Chule, langa Kimneo ho jong chu ipi ti kit nam tile, CI san issue a, song issue a, song kikhelna gam mite chun, iti laiya thingnoi te chun, tu chunga hi boundary thu ipi thu asei chom diu ham. Ahi chulai bon hiti atiuvin, zero lhahsah kit thotho hin. Ina toh uvin approve ding ahi bou in. Tuni nikhoa kasei nom chu, Korea te jong nuisat uvin, Burma sepai ho kipu jong nuisat uvin. Hitia lung iput uva le, imacha ibol doh lou ding. Ahi chu thi gamna ding mun chu Pathen in ilhutsah lou hel diu ahin. Tua lamkai lui ho sese, ilungthim uva thil hoilou sese, amun lhah tokah a, amut lhah tokah a, athah beh, imacha um thei lou ding ahi ti hi kasei nom e. Pu PS Haokip in Territorial Council ti campaign abol hi hithei dinga nagel am? Pu PS hi pachatna jong hi tampi um in. Ahijongle, mihem kiti hi infallible akipon ahi. Ibol jouse hi dih jing kei ding tina ahipon ahi. Hiche a hin thil tampi ana tongdoh soh kei uve thingnoi lamkai hon. Kipapi um e. Ahijongle, tua ama hin asopipa campaign abolpehna viral tah thil ahi bou in ahi. Hiche chu asuhtoh ji aumpoi. A bank manager hin hung chomdoh kha ham. A crore, a crore, a crore ten sei chu Lalu in, Modi adem tabang bep bep chu ahin. Hiche chu alampi chu lhung naisai lou ahin. Kum khat na jong hiche tabang nasei uva Congress sot khop sena sot uva ahivanga kichai kit ahin. Ipi mu am tu chunga jong chun sotdoh peh soh kei kit leu hen. Lha thum lhing lou laiya hi mipin bon hin kou thotho kit diu ahi. It is a full direction. Hiche chu adih lou ahi a le, ngol thubuh tabang ahi bou in ahi. Tuni nikhoa nahon jong nahet u chu la. Nagam le nanam nangailut uva le, hiche chu bol pouvin natin. Na Pathen hoitah a nagin uva le, hiche chu bol pouvin natin. Kasei nom chu. Mi lunglhaina dinga hibang sena natoh bang uhen, Pathen lunglhaina ding le, nanam napi lunglhaina ding tong lou chun, sotna kholang peh nagei soh kei diu ahi ti kahil nom u ahi.